Saya termasuk penceramah yang selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar, Pak. Dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upodat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Masih umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli masih lemmopi. Masih takut kalau belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi ini tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, naipoda Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku, Puang. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya, cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Kan begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Masiraratu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Jadi namu engka salana de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang, willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Coba. Magai, Pak. Jadi iya ko makkibbuaki dosa siddi ko essoi, makkibbua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Coba. Coba kalkulasi itu, Pak. Kan makkeda, nigi-nigi matanai decenna naiya jana, tau salama iya tu. Tapi iya ko matanai jana naiya decenna, itu macilaka. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100 jamu ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui ciddi deceng, pagennakeng 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau Puang, ciddi namucata. Coba. Mannia'mi bawang melo pigau deceng, Puang, catakan memenna. Namo de' pernah jamai. Tapi iya ko manniai me pigau dosa, aja lalo mucata, iko de' pernah jamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengengnga. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta millau. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Kan iya tu Nabitta purai lullungeng lino, Pak. Purai ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihat umatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul, nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iyako makkiro keadaangnge, akkoa mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu luar biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Napodanni, purani napagguru Nabitta. Cuma kadang idi demi niaccuri. Karena pura lulungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangi maka kuttu. Suroi massempajang makitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng Nabitta ro, kama nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro Nabi maddiolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe. Mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekka perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nalolongeng tau kasesi, millaui kasih perintah sedekah. Coba. Jadi engka mana tu turunanna? Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sekka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mappuasa, appuasa sunnah ni, puasa sunnah na matu nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kuisuro massempajang sunnah bakitangnga, ya tau kuisuro mappuasa magala. Engka to tau kuisuro mappuasa nasanamu itu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Kan begitu. Jadi masing-masing engka tu de tu tambah di makkeda kati anu de nengka nappuasa sunnah, de namo Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka la passidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka uruntui massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntui massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tauwe." Jadi okkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari namasei. Engka to tokkui malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja naceri bainena. Pasti engka kekuranganna tau. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namu ustaz e. Iya tu ampai jarang ustaz paccoi bainena lo maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "E Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iyako mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Makanya ini saya kasih tahu ki. Iyako nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang laloki. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, "Iyako manyamengngi na molli ko, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lo." Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, oh, makanja kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajju. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedami, "Ollireng aja umpabelaiwi." Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga e melo massinga. Kan kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, tapi karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura jama makkeda, "Magi je umasemmeng sina de to seddi gaga." Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja mu masussa narekko nakennako paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi, mapeddi alelewe, aja ta masussa. Addalaringngi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi aleleku, de ulle moloiwi iya katatapammu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini, idi namala kalibarakang. Iya ko engka anak-anak engka salanna, naigetti cedde doccilinna karena malanggari. Tappa makkeda, "Wih, addampengeng kasi de wisseng, addampengeng, addampengeng," pasti sapu-sapu. Tapi suruh madde. Karena kita merasa kasihan. Tapi iya ko engka anak-anak melanggar nikah, tadi getti cedde doccilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappe barasa, itambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko madodongnge, paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, makai ka bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu mako siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa mako siapa de, nappani natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah dengan lemah lembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilaui Nabitta. Untuk ummaku, Puang, alemmanengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, weddingngi napake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasata itu sitongenna, puasanami Nabi Daud. Cuma iyaro puasa Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai, ye ko mappuasa ko siningi buka ko salasai. Mappuasa si ko arabai, buka si ko kamisi. Jadi tuli makkoro, siparella mi siesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tania puasata itu, tania puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lao ko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng alelena. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso mapute maneng alena. Yaitu ampai yaseng puasa putih. Kega wettu? 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayyamil bid namanya, puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng bujur. Itu pahalanya, Pak. Coba. Ini magala mappuasa tajama ni ero. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Tau? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lai setor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaika e mappuasai. Ka pahala itu disetor hari Kamis. Ka iyaro malaika e ciceng mi siminggu mastor. Iyami ko Kamisi. Makanya ko millau doangi ko Siningngi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaeka e malasa ulu to, nasa depa je dilaporo, na berubah si. Namakkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meko itarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda mo terru millau. Aja muganti, iya muassempaja si, illau siko sapeda. Namoje tu idi, ko engka anakta makkoro ipakotoro to. Engka anakta ele meki lao kantoro, "Mak, belikan ka sepeda." Sisenna rewaki pole kantoro, "Mak, belikan ka mobil-mobil." Sisenna bajana si, "Mak, belikan ka baju baru." Sisenna bajana si, "Mak, belikan ka sepatu roda." Es krim itu taliangi. Pada kada dilengi sa iya mamakkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, na bau, "Mak, belikan ka sepeda." Meki jokka kantoro, "Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakna, "Belikan ka sepeda." Narekko engka sepedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja napada ero, na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih sekarang kan jadi lapor oto. Nah, begitu. Kita pahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabi, itanai Nabitta, "Magi tappuasa esso Sining?" Makkeda Nabitta, "Nasaba esso Sining ujaji." Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan esso Sining kene Nabitta esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin. Sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko meki maccuri Nabitta, tappuasanya esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkedaki Hani Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada soal to jaji. Ena ni risa asso aga ji. Iya. Nah. Tapi makkeda baik ni pe Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi, itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. To? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa to dari kejaran Firaun. Makkedai podangi Yahudi magi mappuasa, nasa iku passalama Nabiku. Maka Nabitta, saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jaji iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Nah, iya tu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna napa cappu ko wattanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre nelo iyo molli, yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di to sogi-sogi ko tamaki warungnge, tite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangi ko manreki basso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Pak, ketonga tu tau maka sekke. Engka tella lala matana si ganrusu alena manre. Asa tuda-tudangnge jolo wanre ya. Owe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasiba manre Nabi Ibrahim, de nanre. Pasti massu iya tu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre. Manre pi iyarona tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekka'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okko ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda magai, sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de namelo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa toli nanre api, masekke-sekke teko tu. Deto nengka nakanre api ku yolo. Biasa. Aja mo tersinggung, ah. Saya ingin kasih resep satu. Padisengeng ya, Pak. Biasa tangkalinga istilah mula balu to? Biasa. Mula balu. Biasa, Bu? Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele, natakko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahangi. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Naseng itaroi, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko elei, langsung mo sidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10 sabbu, na 2 sabbu meme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titippi joko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakka'na. Iyanatu nappagguruangengngi tau matoae riolo mula balu. Iyopo anak monri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nami makkasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? Dega bacana. Keyakinanmi. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedami nattokammi ati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Taala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Taala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Taala makkibuai watakkaleku. Na sanjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, dega bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de napakkelori Puang Allah Taala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama degaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi dega jaji. No? Saba tedding keyakinannya. Jadi okko mi tu abo sewange, iyanatu ampai tau panrita ko engka gaga mi yanre. Aja je nateppa mupu bai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembe ni tanah sau dega takanang. Depa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan, ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu. Engka mobil-mobil. Isenna bajana si, "Mak, belikan ka baju baru." Isenna bajana si, "Mak, belikan ka sepatu roda." Es krim itu taliangi. Mana kena dilengi saya mamakoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, "Mak, belikan ka sepeda." Meki joka kata, "Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakna, "Belikan ka sepeda." Narekko engka sepedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hambanya memohon dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na pada ero, na aso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat emang peddi ulu to. Sedih sekarang kan jadi lapor oto. Nah, begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agama. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Iya ko Araba, puasa Arabaki. Kan begitu? Kan ma esso Sining kene Nabitta esso Salasa najaji, mappuasa Salasai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, maka dia puasa hari Senin sebagai tanda kesyukuran dia dilahirkan di hari Senin. Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi iya ko meki maccuri Nabitta, tappuasanya esso jajiangetta. Iya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, puasa Sattuki. Makkedaki Hami Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejji mi di desa kada soal to jaji. Ena ni risa asso aga ji. Iya. Nah. Tapi makkeda baik ni pe Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahirannya. Itu sunnah selamanya. Jadi, ciddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to manre. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa toh dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, nasa iku passalama Nabiku. Makkeda Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jaji iyatu nasukkuru Nabitta so sining Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De' napuasa? Salah ga? De' nasalah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iya sengnge tau sukkuru ka maddupa-dupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iya tu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tauwe ko ipanre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre nelo iyo molli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de' sinatama. Iya na de' nalo massempajang de' talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de' nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tauwe, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di to sogi-sogi e ko tamaki warungnge, tite-ite makkadong karo kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki basso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak.